lagi guys, selamat datang di channel Love STK Spot. Kali ini aku bakal main game Flying Bird, bukan Flappy Bird. Oke, terus ngecek gamenya guys ya. Oke, kita masuk. Oh, langsung aja. Oke. Aku lu cukup jago sih kalau main untuk game kayak gini. No. Apa sih? Kan dia. Oke. Oke, lanjut. Terus aku kayaknya suka kenceng dah, aku kan kita aja suaranya sedikit. Oke. Aku kali ini nggak pakai facecam ya guys, karena facecamnya lupa nggak aku tes. Kalau apa lah ya? Apa sih kan bisa itu? Apa nih? Iklan. Sebentar guys. Oke, udah dalam gamenya lagi, ada basic iklan. Kita langsung aja main gamenya lagi. Oke. Tadi cuma satu deh, aku sih dulu tuh aku jago banget main Flappy Bird, tapi sekarang udah cukup. Kan nggak kena, astagfirullah. Oke. Masa, nggak lihat. Sorry guys. No. Oke. Rekor lah ya, 2 lah ya. Ya tadi coba 1 mulu aja, 2 lumayan. Lanjut. Iklan lagi kah? Barter. Kayaknya aku harus matiin pakai mode peserta aja deh. Nah, apa lah ya. Aduh, kayaknya kenapa buffering. Master. Kalau ada ini kita mainin aja. Coba. Kayak main GTA aja, wasted dulu. Kok masih main sih? Kan udah enggak, udah ada full ini. What? Udah dong, harusnya udah dong. Bentar, aku ini terus. Ini udah gini. Oke. Gara-gara iklan doang. Nanti aku facecamnya nggak bisa coba-coba. Langsung aja kita ke gamenya lagi. Pecah rekor kali ya. 3 lah. Waduh, banyak aku ya Allah. Kaget. Lanjut. Apa sih ini? Lebih ngeselin daripada Flappy Bird ya kayaknya. Flappy Bird tuh nggak kayak gini juga. Tolong woy. 1, 2, 3. Oke, bisa. Mampus gue. Sebelum gue teman-teman kayaknya nggak sabar musim ini deh sebenarnya nih. Apa kalian banting? Kalian berak banting HP-nya. Aku banting. Oke, sabar, tetap tenang. Lanjut aja terus. Kita stop. Gak kan apa sih lu mau gue cincang nih burung, gue jadiin burung bakar. Burung apa tuh? Sekali. Gila di situ kayak ngetep iklan lagi. Kan udah gue pakai itu. Bentar guys. Oke, kita dalam gamenya lagi. Kali ini kita langsung aja main lagi. Oke guys, nggak bisa berkata-kata lagi di game ini. Oke, kita tetap aja nggak usah banyak bat. Mau kata kasar, mau sensor. Bisa banyak ngomong lagi ya guys. Tadi maaf guys kalau kasar. Oke, udah lagi nggak apa-apa. Biar makin panjang terus video. Biar naikin loh. Jedut lalu mampus loh. Baru makan. Oh, nggak usah tinggi Faiz. Dia nggak mati kakak sama atas. Enggak deh. Dia kok jatuh mati tapi yang mati. Kamu ngapain sih kan? Ges aja lu, nggak usah ke situ.
nggak rekor deh. Lihat TV guys, moleng. Notifikasi kah? Udah lah guys, sebel aku lama-lama. Oke guys, mungkin segitu dulu untuk mainan game Flying Bird tadi. Mana tadi gamenya? Nih, ini game ini. Kita masuk lagi ke dalamnya. Gitu dulu guys, mungkin untuk video Flying Birdnya. Mohon maaf kalau nggak pakai facecam. Kita lihat dulu deh. Habis lihatnya, nggak habis itu. Satu kali lagi ya sih. Aku kok kayaknya senang banget game ini pasti aku bikin part 2 nya sih. Aku bakal bikin part 2 nya. Kali ini aku janji aku bakal pakai part 2 nya. Satu kali lagi aja. Gak apa-apa. Satu kali lagi aja. Ini bener-bener terakhir nih. Satu kali lagi guys, satu kali lagi ya. Satu kali lagi nih, ya Allah. Bisa kali. Udah lah guys, mungkin segitu dulu untuk video Flying Bird kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe jangan lupa guys. Lagi semua dan sampai jumpa di video selanjutnya guys. Bye bye. Video tadi maaf aku nggak pakai facecam karena facecamnya lo tau nggak cas, jadi ya maaf lagi sekali lagi mohon maaf. Jadi cuma kesalahan aku dia karena aku lupa. Jadi pas aku ngecek ternyata belum cas. Ya seperti itu guys. Jadi terima kasih buat jawaban dan bye bye.